Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ni kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai meri sama lemai nuju bala kitai semua nama berita bala kitai au. Ya minta ampun lebuh lemai kemari Anak Temuai nadai datai nunga kita duduk di ruai nya mah ketegal ke bisi tanggung pengawa enggau pemindah ke enda ulih di kenda ke. Au penanggul ke nekul ti enda ulih diseliahka pia iya. Au tanya andai ngawa laban lemai tu kitai deka begulai baru ba segmen jerita. Nyadi jerita kitai baka ke lemai tu munyi ke udah dipadahka aku mega bisi aku udah ngepos sebelah Facebook mega au sebelah WhatsApp bisi aku udah madah jerita tajuk remaung enggau tajuk baya. Iya dipelabaka aku mega Bala kitai sama bela nemu, kala mega ninga, kala mega meda pelaba ke aku senentang tauka utai ke bekaul enggau tajuk tu tadi. Tajuk remaung enggau tajuk baya. Kala mega kitai tebacha au, kala mega kitai ninga mega. Nyadi baka ke lemai tu aku nusi jerita tu. Nyadi jerita tu tadi Di dinga aku, ditusi orang meh nya lebuh maya aku nya tadi bisi enggau ngulu pengawa rabat. Aku nyau enda ingat ke sapa ke nadai ga mih nya ke benung di intu disah orang tang tunga menua kami ke entabai kin laban ke nguan malam tadi. Pia deh. Nyu mayuh utai dikerandau tadi. Aku laban kena sigi rindu begulai enggau sida ke tuai kelebih agi enti sida tadi enda sigi pejaku baka anak tumai kitai tu mega enda pia. Aaa nyadi amat randau lalu sida mega bisi mega nusi ke aku lebuh aku ke nanya bisi jerita kini ku aku nanya tadi laban ke enggai jenuh. Lalu ditusi lalu pia mega dikingat ke aku lalu Di tusi aku mega ngagai bala kitai au, arap ke teperindang mega lagi. Nyadi jerita tu enda sigi ari kelia. Utai kelia tu dah. Nyadi kenu ko orang ke nusi ne tadi. Ba rumah panjai sebuah ne tadi. Nyadi orang rambau nya tadi benung ngereja pengawa bumai. Nya alai mayuh bedampa orang tadi. Iya meh takat udah ka tadi. Lebuh ba pengawa ngetau, dia orang rumah panjai jarang amat bisi nguan rumah. Tak bemalam din meh. Nitih ke tanah diri empu. Dini kalai bumai enti di ulu sungai din, din ga bemalam. Au, enti bisi ngerimbai enggau orang nyamai meh. Mendua tiga buah nya. Mega ke dampa tadi. Tang bisi mega sida tu endang kediri ri jauh ari orang bukai umai tadi. Ha, kitai ngenang orang nya. Iya ke diau kediri. Nyadi ba dampa tadi, ha, langkau nya dah. Bisi tiga iku sida nyedia, apai, indai enggau anak dara siku. Ngetau baka orang bukai. Engka da lemai siti lebuh sida tu tadi ke udah ngindik padi iya ga udah diketau sehari-hari tu tadi nya. Selemai-lemai semalam-malam tang ngindik padi nganti mata ka tinduk. Ngambi ke nyamai dibai dipulai laban ke jauh da tang ngemai kerang aja reti tadi nibuh mai tangkai. Rumpas agi eh pia ku jaku utai derumah alu tepu ba dalam tibang deh. Ti sema enti empai entu tuai empai entu rangkai jembi dulu ga enda pia. Ke nya mah. Dia deh anak dara tu tadi lalu madah diri empu deka pulai ke rumah panjai lemai nya. Enda ngasuh apai enggau indai. Lebuh hari ke nyau lemai nyau laun bendar pia ku jaku. Hari siti nanya munyi nya gia. Hari siti nanya baka nya ga. Sida ke nembiak tu tadi. Ukai bangat ke anang mending jaku sida ke tuai enda pia. Nama renak ngasuh tadi. Em. Lubah amat aka nyebut au. Nya alai laban ke nyuka siah ke anak tadi. Danjung apai pulai ke rumah panjai. Pia ke lalu nganjung mak mah. Nganjung padi tadi. Lebuh ke datai di rumah dia apai nangkan anang tu mindah ke tanah enua anak. Jaga jembui kitai pia ku iya jembui manah meh padi. Lusa ke nuan indai ne pulai pia ku apai mekan. Nyadi anak itu tadi au aja mah pia ku jaku mending ke enda enda nemu. Aa tinggal mih iya kediri ri di rumah panjai nyedin engka deh hari siti dia deh bala iya tadi ke sama serambau lalu ngemai enteri nurun mansai. Mansai ke ai sungai kena jauh rumah panjai sida mega. Laban hari ke kemarau ga meh nya pia ke ngetau meh. Langkang ai enteri iya ga chiru manah amat alai bemain begiga kelauk sebelah ai enteri. Anu run nyadi sida tadi betubuh lima iku. Amat tak chapuh laban sama bela nembiak deh. Mayuh amat utai disebut bekeluji-keluji enggau pangan diri betundi-tundi sida tadi. Nyunda berasai lebuh sida ke mansai ari nyau ngalih ke tengah hari bala sama belai uhh bebai pangan diri pulai mah lebuh ke nadai mai perarau. Pia ku jaku lalu pia mega siku tu tadi deh anak apai tuai ngena tuai re tu tadi madah ke sida anang guai meh pulai benung bulih amat tu iya ga amat ke deh. Amat tak Nyau betengan eh rega tangkin sida tu alai ikan alai undang ulih sida ke mansai tadi. Gerama. Nitih sida empa tu tadi. Nyu majak madah diri empu lapar. Nyadi ai sungai tu tadi enda sigi benanga ba ai besai. Nyadi ai besai tu tadi aaa ai nya mah rumah panjai sida reti deh. Sida tadi ngulu deh nya tama ai sungai. Laban ke nembiak enti tadi nyau seredah utai sebut sida enti tadi. Apu ba nyawa ke benung beketu naka menti bisi buah sibau neh. Nah pia kena wai pia ko sida bisi siku ngerara sida tadi anang mayuh mulut baka nya. Tang sida ke bukai nyu nundi iya. Nya alai lebuh sida ke mulai kediri empu ka mesut diri empu ke nanga. Ngilik ai sungai kalai mansai tadi. Ba Tanjung siti ke tadi. Dia da siku ari sida tadi bisi tepeda kebuah sibau. Benung mansau. Pun sibau tadi endang tumbuh ba tanjung nya dia mu ari kiba. Peda terlalu berumban iya. Lalu disuak agi orang bukai pemansai enggau raga tangkin ke alai engka ikan. Jadi sida empat tu tadi semina meda aja. Nya orang kin tadi. Lalu niki pun sibau nya. Lalu diulih ke iya lalu diempa iya datas din mega kedua bisi dibuai iya ke baruh kin. Nya empa nulih kita tu kitai sebut kitai tadi eh. Pia ku iya enggai ke puni. Nyadi sida empat tu tadi Enda enggau iya makai buah sibau nya. Laban sida iya nemu nadai pun sibau dia ngelama tu. Tambah agi meh nya ukai musim buah. Ngerara sida tadi ngasuh iya tadi nurun badu makai nya agi anang ngemai pulai tang iya tadi enda ibuh. Bisi dibai iya simpan dalam pemansai mega. Tunda udi ngili ai tadi. Lebuh ke datai di nanga, dia meh perau sida da laban di tanchang ke dia. Iya dulu tadi tama perau. Lebuh iya ke tama rawang perau dia iya bisi meda utai ke belik ba kemudi din ba rawang perau mah. Berumban iya kin leka ke iya pemansai. Lebuh datai semak dia iya bisi tepeda ke Gelang kaki bisi gerunung. Au. Pirah nya tadi. Lalu diambi iya, lalu dipasuk ke mega ngagai kaki. Orang bukai tadi enda nemu. Datai di rumah panjai tu tadi udah bebagi ke utai ke ulih mansai lalu pulai ngagai bilik diri empu magang. Nya mah malam nya. Nyau sedanah orang empu. Indu nya tadi ke niki buah sibau, makai buah sibau, ngemai buah sibau pulai nyau ngambi gelang kaki begerunung tadi pirak. Nyunan tu entap iya lebuh ke duduk. Enda tepakai kediri empu, duduk kenu di bilik besai, angkat ga pasut ke ruai. Dugau-dugau di ruai, tama ga ke bilik. Iya mari tengah malam, dinga rauh-rauh tadi nyabak. Nyah. Madah diri empu tak pedis meh nya. Nya nama kebuah. Nyau begau ra rumah panjai tengah malam nya. Nasit sida ke tuai enteri nemu au lalu begaga ke kuta meh sida tadi. Ni utai ke patut meh. Laban malam nya sida bisi ninga remaung negung tiga kali mua ke ujung bilik rumah panjai sida. Iya menyu dini hari. Dia sida bisi ninga utai bemunyi ba tengah laman baka ke benung berekah. Nya alai takut amat sida serumah malam nya. Au iya menyu hari siti tadi. Nya baru sida serumah meda ba tengah laman nya dia bisi bangkai remaung enggau bangkai baya. Nya. Nemu bala kitai taju remaung taju baya tu. Eka diambi indu tu tadi lebuh ke mansai. Seninjik bendar orang indu tu tadi enda parai enda mega pedis laban jelu remaung enggau baya tu berebut deka ngulihka iya ka ngempu iya nya. Baka nya mah jerita kitai baka ke lemai tu. Laban nengka nya aja ke ulih dikingatka aku. Enti enda salah ingat aku uhh jerita tu ditusi kurang ngagai aku lebuh maya aku nya tadi pom empat nemenda pom lima. Berapa belas taun, berapa puluh taun ke udah tau diatu aku tadi nyu manggai tiga nya. Ba iya. Arai ke pindah mega kitai baka ke lemai tu bisi jaku lalau mega ba jerita kitai tu ukai semina kena kitai beperindang. Anang kitai enda arap ke utai ke beketu taja pen dunya ditu nyu dah mansang taja pen kitai tu nyu megai pengarap baru. Laban utai tu sigi utai bisi ari kelia. Nya alai ti sema bejalai sebelah ai turun sebelah kampung ti meda utai nyelai kelebih agi utai nya tenda patut bisi dia. Anang negu anang ngambi au. Enda ibuh tatau jari. Ke nya ngajar kita ngelalau aku empu mega. Au baka ke lemai tu ke bisi ninga jerita kitai. Nya meh jerita tadi. Nasit bendar ga enda pia. Laban bisi mega jerita nyelimpang enda lama mimit mah ba tajuk remaung tadi. Ulih iya. Orang nya tadi. Bisi aku udah nusi jerita tajuk remaung tu peleba ke aku. Au. Sebedau tu tadi. Ya bala wai nyadi nya aja mega baka kelemai tu arap udah tepindang. Jauh kitai begulai enda lama betunga lemai hari baka tu seraya nganti ke mata. Ka ti induk enda pia. Hmm anang irau lemai pegila kitai deka begulai sereta beperindang ninga ke cherita antu. Segmen cherita antu mega pegila. Iya sigi baka iya ngambi kitai tadi nyamai ninga lalu sama bela nemu mega. Lebuh maya tiap bengkah ensera kitai udah tembu ditusi aku dia da dalam kandang dua tiga hari kitai deka begulai ba segmen bukai aaa segmen cherita amat nyadi kini jerita kini cherita antu kini au. Udah nya tadi baru kitai berengkah baru enggau ensera kitai ke baru. Tanah irau sigi dipedah ke aku tumu bisi ensera ke baru. Udah tu ila bala wai nyadi anang irau nya alai anang ninga subscribe channel ti anak temai tu ngagai bala tai kempai. Baru datai baru ninga ke anak temai kuchah-kuchah kini lemai tu. Au ngambi kita entadi. Enda tinggal nemu mega lebuh maya aku ke bisi ngeluar ke ensera pia mega jerita. Udah tu ila. Terima kasih bala wai nyadi laban enda nemu leju ninga aku tu tadi nyau kuchah-kuchah munyi semalau tiap lemai. Au. Arap ke semampai teperindang enggau anak temuai kitai laban channel youtube anak temuai tu endang sigi palan ensera kitai. Ya, terima kasih. Mupuk aku, selamat malam. Uuh, udah abis pia agi belala amat mati kita enggau ini kita tu ninga. Datai baru ila anak temuai au meri ke kitai.